Ah, j'écarquille. C'est pas ça. Si, c'est ça. Je reviens, j'y retourne. Je suis frappé. Merde alors, non. Mais si, c'est bien eux. C'est pas une illusion du tout. Je me raccroche au rideau. Mes jambes flanchent, je m'assois, j'y retourne. Mais si, c'est eux, pas d'erreur. Ils m'ont même vu, ils me font des signes. C'est Nelson qui est dans les brancards. C'est Mille Pattes qui tourne la chignole. Il se marre, Nelson. Il me montre du doigt. Je le reconnais bien. Et Bigoudi qui est là aussi. Ah, la méchante plaie. Ils sont là avec l'instrument. Ils se foutent bien de ma gueule. Comment ils sont venus jusqu'ici? Comme ça, tous les trois. Qui c'est qui les a renseignés? Ça, c'est encore un drôle de tour. Qui c'est qui les a envoyés? Le Mille Pattes, Nelson, Bigoudi. Ah, c'est de l'acharnement infect. C'est de la persécution vicieuse. Je suis le jouet des machinations. Je vais pas le dire à Sostène. Il ferait encore des esclandres. Je vais pas le dire à la petite non plus. Je garde mon sang-froid. Je vais prendre une bouffée d'air. Je sors. Je vais à la porte. Je descends le perron. Je fonce. J'arrive à la grille. C'est bien eux. Plantés là. Ils se fendent la gueule. Ils me reçoivent comme des sauvages. Ah, dis donc, l'enflure, te voilà. Eh bien, Ferdinand, ma grosse tête, t'en as des façons. Tu te cailles pas, ma tante, tu te cailles pas. T'es dans la haute à présent. Alors, dis, bel ours, toujours en gringue, des belles bites, toujours gavé. Ah, le Mac, ah, tu nous souffles. Ah, que je fais, ça vous regarde pas. Tout de suite, c'est les insolences. Regarde pas, alors dis donc, qu'est-ce qu'il te faut? Ah bien, dis donc, merde, ah, la vache cuite, culottée. Je leur devais tout, paraît-il. Ils continuaient à tourner l'orgue, ils arrêtaient pas le boucan, et toujours la valse brune. Ils me bousculaient pour un peu tellement ils faisaient des grands gestes pour m'expliquer comme j'étais vache et ingrat, et pas sympathique. Qu'est-ce que vous venez foutre ici? Voilà tout ce que je répondais. Le Mille Pattes, il était toujours vert comme ça de figure, avec sa petite lueur en dessous. C'était donc dans sa nature. Mais il sentait plus si fort. Le Nelson, toujours bancalot, il n'arrêtait pas de se marrer. La Bigoudi, elle, en pouffait de me voir comme ça, ahurie. Je lui voyais toutes ses dents bouger dans sa grande gueule et du rouge aux lèvres qu'elle en avait comme un clown jusqu'au nez, presque jusqu'aux oreilles. C'était comme un masque sur sa figure, de plâtre et de rouge, les yeux tout en larmes de rire, et puis toutes ses dents qui remuent. Je sais qu'ils s'en aillent, mais pas du tout. Ils veulent entrer, ils veulent visiter la maison. Ils sont effrontés. Ils veulent pas rester sous la flotte. Ils le disent tout de suite. « T'es créché, t'es bien toi, loustique. Attends un petit peu. Dis donc, t'es pas venu au promenoir, comme ça que tu tiens ta parole. » Je l'attendais, ça. C'était la rogne que je l'avais semée l'autre jour. Elle m'en voulait du Rambo. Ah, quel esclave, le beau Mac, plus capable d'amener sa fille. Il me fera toujours rigoler. Elle était vicieuse, Bigoudi. On la connaissait pour ça, surtout le tapin. Une enragée, qu'elle avait toujours des scènes à cause de ça avec son homme, que ça lui perdait du temps. Il n'était pas parti because. Il n'était pas du tout jaloux. Il faut pas exagérer. Il était parti comme un con, elle le répétait assez fort pour revenir général. Ça les faisait marrer aussi comme ça, sous la flotte, ces réflexions intelligentes. Ils étaient trempés tous les trois. Je tâtais comme ça leurs vêtements. Je voulais vraiment m'assurer que je rêvais pas. Ils dégoulinaient, positifs. Ça me faisait plaisir dans un sens qu'ils étaient bien exacts, réels, qu'ils étaient pas du délire, qu'ils étaient bien en chair et en os. J'avais de la méfiance, forcément. D'où vous venez? Je leur demande. De Dash et des miches. Faut-il le camp au diable que je réponds? On n'ira pas au diable du tout. Qu'ils me font tous les trois bien ensemble. On est trop contents de te voir la tronche. On va pas s'en aller comme ça. Et tout le mal qu'on s'est donné. Ah, t'as des visions, petit père.
Tu nous as pas vus, alors t'es du ciel. Mille pattes, il en gémit de hargne, il est presque comme au tweet-tweet. Ah, j'en crois pas encore mes yeux. Ah, je l'ai mis en colère. La bigoudie aussi. Nelson, lui, il est pas méchant, il s'en fout, tout lui paraît drôle. T'es pas régulier, Ferdinand. T'as pas pour diron d'honneur nous faire cavaler comme ça. Tu nous montres pas ta tôle. Ah, ça, c'est affreux. Nous, on vient en bonne amitié. Regarde un peu l'instrument. On le trimballe depuis Leicester. Je l'ai emprunté à Jérôme. Je cherche un homme dans Willesden que je lui fais comme ça. Prête-moi ta musique. Je connais pas le numéro. Faudra que je fasse toutes les portes, que je demande partout un colon. Mais je veux pas faire de scandale, lui porter ombrage, passer pour un flic. En faisant la quête, ça va tout seul. Nous voilà partis tous les trois. On a même fait nos 2 shillings 6 de porte en porte. Tiens-toi bien. On est content de te retrouver. C'est comme ça que tu nous bahutes. Dis que t'as pas du crime. Ah, musique du cher. Bigoudi, ça ne l'attristait pas. Les chevaliers de la lune, nous on t'apporte la fortune. Elle beuglait ça sur le trottoir. Ils ouvraient déjà les fenêtres aux villas d'en face. Ils avaient déjà un peu bu. Ils avaient dû faire des stations. Vous êtes partis depuis ce matin. Tu l'as dit, Bouffi. Entrez que je fais. Il le fallait. C'était un scandale encore. Je l'ai conduit. Bigoudi, il est harnaché pour le grand tapin. Mais il a plus déçu. Le beau à plumes d'autruche, il coule. La voilette chantilly déteint. La robe en Liberty violet, l'élégance cacatoès, le grand sac pendant à l'épaule jusque par terre, à la houssard. Tout ça rentre dans la maison. Et 1000 pattes derrière. Et Nelson. Ça les impressionne, l'entrée. Le tapis haute laine, les laquais. Je leur fais. Et l'orgue, vous le laissez? On t'en jouera tout à l'heure, t'as pas le droit tout de suite. Comme ça, espiègle. Sosten n'y comprenait pas. Il les avait jamais vus, mais eux, ils l'ont reconnu tout de suite. Ah, le voilà, ton triboulet. Dis donc, il était en chinois, on l'a vu avec toi ce matin. Dis donc, on était sur le trottoir, qu'est-ce que tu branlais? Dis donc, lui, s'il était faux. Bigoudi, elle se frappait les cuisses du plaisir qu'elle avait eu. Comment qu'il était impayable, le vieux Dab, avec sa robe. Ah, tu l'as pas vu, toi, mille pattes, qu'il tenait tout Piccadilly, tous les autobus en stop, comme ça, pour sa gueule, qu'il faisait le papillon, la danseuse, le panard dans le blaire et la cabriole, le phénomène, les bourgs alors, la musique, il courait après, dis donc, il était beau, le Piccadilly, il faisait comme l'ange de La Fontaine, il faisait comme l'amour. Elle l'imitait, la Bigoudi, elle relevait ses jupes, elle portait des bas à paillettes. J'étais au Lions, moi, chez le coiffeur, alors dis comment que je l'ai vu, si ça fumait la flicaille et les autobus, ah merde la façon, les unes dans les autres, les voitures, voilà comment que c'était devenu. Ah, ce bordel, le vieux crabe, s'il m'a fait bien marrer. Je pissais dans ma culotte. Gabi, la coiffeuse, elle me dit « Mimi, tu vas te faire du mal. C'est toi qui grabuches comme ça. Ah, le vieux farceur, où que t'as appris à danser. Ah, le vieux coquin, il se dégonfle pas. Dis, tu me la prendras, ta machiche, que je fasse peur aux autobus. Ah, le Bataclan. » Il lui envoyait des grandes tapes comme ça à travers les épaules. Ils le trouvaient tous les trois un héros pas ordinaire. Comment qu'il avait arrêté tout le trafic dans Piccadilly à se contorsionner en chinois. Ah, le phénomène! Il était pas lourd, Sosten. Il vacillait au ramponneau. Montre ta peau un peu pour voir. Ils étaient amateurs de coups. Il veut bien, il se déboutonne. Il en était assez fier. Il avait beau être fakir, ça marquait quand même. Pas seulement ses 2 cocards et son entaille dans la nuque, mais des orions plein les côtes. Et puis, dis donc, il est tatoué. Alors ça, ils admiraient. Une rose, une charmeuse de serpent et un écureuil, tout ça en bleu et en jaune. De la clavicule au pubis, un grand travail de finesse et cabalistique. Il paraît.
On aurait dit de la dentelle tellement c'était fin. Il avait un sens métaphysique, mais il lui était défendu, sous peine des plus graves accidents, de dévoiler aux profanes. Là, alors, il nous bluffait. Il s'en convulsait les arsouilles de folles rigolades. « Celui-là, il me fera toujours pisser !» qu'élocutait Bigoudi. Ils n'avaient pas vu Virginie, qui était allongée dans le divan devant la cheminée. Ils avaient tellement rigolé qu'ils ne l'avaient pas vue. « Ah, dis donc !» Elle l'aperçoit Bigoudi. Elle se précipite, elle l'embrasse. « Ah, dis donc, si ça me fait plaisir, regardez-la comme elle est mignonne !» Elle la montrait aux deux malfrats. « Alors, ce qu'elle est jolie, voilà ce qu'il a dégoté. Dis donc, tu parles d'un as !» Elle restait en admiration, la Bigoudi comme ça plantée devant le divan, en experte, en connaisseuse. « Mais qu'est-ce que t'as? T'es pas l'autre? Ah, ma pauvre chérie, il t'a pas fait du mal au moins. C'est une brute, il comprend rien. » Elle se remet à genoux, la rembrasse. « Ah, t'es toujours belle, mon trésor. » Elle la cajole, la dorlote, la grande effusion. « Alors, puisque vous êtes là, que je demande, qu'est-ce que vous venez foutre? » Ça alors, ça les fait pouffer. Ma réflexion. Je suis pas saoul, c'est eux qui ont bu, c'est pas moi. Ils puent l'alcool. Nelson surtout, il est hébété. Il dodeline comme ça devant mon nez. Maintenant, ils se tordent tous. « Ah, qu'elle est bonne! Ah, dis donc !» Bigoudi, elle s'en éraille. Elle ne peut plus parler. Elle se bidonne, elle secoue ses sautoirs. Elle en a au moins 5 ou 6 qui lui baladent sur l'estomac. Et tous en or, s'il vous plaît, avec des petits brillants sertis. Elle est riche, tout le monde le sait. Elle s'est pas tuée pour les copains. Elle a toujours eu compte en banque depuis sa jeunesse, juste du temps par semaine à son Jules, et c'est marre. Elle s'est engraissée toute seule. C'est une commerçante. Elle a même fait travailler 2 ou 3 gisquettes pour son compte. Mon faible tien, moi, c'est la jeune fille. Ça, c'est véritable. Je les adore quand elles sont toutes fraîches. Je m'en taperai une tous les matins. Tiens, Ferdinand, comme elle, ta fleur. Ah, dis donc, t'as bien choisi. Je l'aime, tiens, je l'aime. C'est une merveille. Elle lui faisait la cour à genoux. Elle lui faisait sa prière comme ça, tout contre le divan. Son boa trempé à la traîne. Elle avait enlevé ses chaussures qui étaient trop mouillées. « Allez, lève-toi, Bigoudi, laisse-la tranquille, elle est pas bien. »« Merde qu'elle fait. Je vais chanter quelque chose, tiens, rien que pour elle. »« Quand on est deux, tu nous fais chier. Ce n'est pas la même chose. » Elle pouvait pas, trop enrouée. « Tiens, serre-nous un petit cordial. Il en a, ton singe. Elle va boire un verre avec moi. »« Il faut pas, elle est souffrante. » Je m'oppose très fermement. Ah, le con, alors, elle insiste, je la rembarre brutale. T'es jaloux, vache, t'es jaloux. Moi, je suis pas jalouse, merde, regarde, je vous aime tous les deux. Elle l'embrasse encore, elle veut m'embrasser aussi. Virginie, elle sait pas quoi faire, elle se demande si je vais me fâcher. Je me fâche pas. Je me retourne la navette, je cherche le moyen qu'ils s'en aillent. Si je leur balance la vaisselle, ils vont aller hurler dehors. Ça va faire venir la police, attrouper la rue. Je me trouve si con que je sais plus quoi. Je repose encore la question. D'où vous sortez, les affreux? Donne-moi un petit peu à boire et puis je te dirai. Bigoudi, elle est plus sociable. Les autres, ils sont renfermés. Je sors le whisky du placard. Ils se servent sans siphon. Ils en reprennent encore. Sosten boit à la santé. Je lui dis, on n'est pas chez nous. Le colonel peut revenir d'une minute à l'autre. C'est vrai, c'est mufle au possible. Depuis le mercure, je me méfie. Ça leur provoque encore le rire. Ils se tordent comme des bossus. Je leur fais l'effet le plus comique avec mes recommandations. Ils se marrent comme ça, tous les trois, juste au ras, au-dessus du divan. Je les ai comme ça devant le nez, juste. On dirait 3 masques à grimaces. Ils se penchent pour mieux me regarder. Qu'est-ce qu'ils me veulent au fond?
Je presse Virginie contre moi, je la serre dans mes bras. Je vois qu'ils affurent un vilain coup. D'où que vous sortez, d'où que ça vous prend la rigolade. Ils m'horripilent, ça suffit. C'est pas une heure de venir ici dans une maison respectable. Je voudrais qu'elles s'en aillent d'eux-mêmes. Respectable, respectable, oh là là, pardon, monsieur, prends des cours de danse. C'est Nelson qui grince. Il est beau, dis donc, son complet. Ah, il est frais, l'amoureux. C'est arrivé à Londres tout nu, avec sa médaille. Ils font oui, oui, tous les trois avec la tête, ils approuvent. Toujours penchée juste au-dessus de nous, Virginie, elle tremble, c'est le froid. Cloche, cloche, carillon. Ils chantent en chœur, ils s'égosillent comme ça d'un coup brusque. Ils sont fous. Ding, dang, dong. Dong, ding, dang. C'est le carillon. Elle revit d'un petit verre, puis un grand. Elle se redresse, elle souffle. Oh, qu'elle fait du feu. Elle est ravie. Oui, mademoiselle. Cloche. Elle me montre. Des morpions partout. C'est arrivé en grand cracra par la grandeur d'âme. Ça connaît plus que les colonels. Oui, comme je vous dis, merde, il est mimi l'oiseau. Gigolo de mes pertes, c'est pas effrayant. Ça léchait les plats, piteux crevard. Petit sou, messieurs, dames, ça tenait que par la charité. Ça chie dans les doigts des potes maintenant. Ça reconnaît plus rien. Ça salue plus que les colonels. Oui, parfaitement, zigoto. Ah, merde. Il était intéressant. Ah, le fin faisant. Il est installé, messieurs, dames, installé. Il berce sa poupée dodo. Elle m'imitait. Elle a mal au cœur. C'est fatal avec un répugnant pareil. Dis, ma prunelle, chante avec moi. Elle voulait que Virginie se relève, qu'elle se remette debout un petit peu, que c'était assez d'être allongée, qu'elle joue au piano. C'est plus joli que le barbarie. Ça gagne moins d'argent, par exemple. Dis, Nelson, combien que t'as fait depuis Trafalgar? Ah, le fin voyage. Le répertoire dit, Comaco, moi j'ai poussé, rends-moi les comptes. 12 bob 50, je t'ai déjà dit. C'est ma dot, mignonne, c'est ma dot. T'es pas heureuse. Elle prend la main de Virginie. Elle me plante son chapeau sur la tête, avec la voilette et tout. Je l'aime, ta poupée, dis, je l'aime. Je veux pas qu'elle soit malheureuse. Elle en pleurniche. Bois avec moi, dégueulasse, que tu comprennes un peu les choses. Tu comprends rien. Elle se désole pour Virginie. Ah, t'es un fameux salingue. Mille-Pattes et Sostène et l'autre, ils veulent faire une petite manoche. Bigoudi, elle pleure, elle veut pas, elle se raccroche à Virginie, elle me traite de macro sans cœur. Ça suffit maintenant. Bigoudi, fais attention, t'es pas ici chez Cascade. Elle sursaute, elle me prend au mot. Cascade, Cascade. Laisse-le tranquille, tu devrais y faire ses chaussures. Voilà un homme qui t'a sauvé. Il te vaut des millions de fois, écœurant. C'était l'avis aussi de Nelson et de Mille-Pattes qui approuvaient cette sortie. C'était envoyé, bien exact. Ah, je l'avais mérité. Je voyais leur tronche à tous les trois. Ah là là, c'est pas malheureux qu'ils faisaient comme ça, dégoûtés tous les trois ensemble. J'avais atteint les limites. Ils en dodelinaient, d'où qu'ils prenaient tout ce culot. Et le Mille-Pattes, celui-là, d'où il revenait ce funambule, là, comme ça, tout ricaneur. J'en avais buté au moins un, moi, je me disais, un vrai ou un faux. Je voyais double, triple ou centuple. C'était à savoir, finalement, si j'y attrapais celui-là, le kiki. Il se désopilait rien que de me regarder. Il restait au-dessus du divan comme ça, bien goguenard. Il se rapprochait encore un peu pour que je le voie encore plus près. Que je me fasse peut-être une idée. Ah, c'était vraiment un vistoc. Et amusé au possible de son petit manège, de la tête que je devais faire. Regarde la suce, ça va le reprendre. Il prévenait comme ça la Bigoudi, que j'allais faire encore l'idiot. Le phénomène déchaîné.
Ils étaient venus exprès pour ça. Mais moi, j'étais drôlement en quart. Je lâchais pas Virginie, mon amour, tout mon trésor. Je la regardais bien, je l'embrassais, elle m'embrassait. Je la lâchais plus, mon espoir, ma résolution. Mimine que je lui faisais, Mimine. Je voulais plus être halluciné. Je savais comment ça me prenait. J'avais l'expérience à présent. Sur un tout petit peu d'alcool, juste un petit verre suffisait. Et puis un coup de discussion, quelqu'un qui me contredisait. Je m'emballais, c'était fini. Toujours à cause de ma tête. C'était écrit sur ma réforme. Céphalorée, trouble de mémoire, hébéphrénie comitiale, séquelles de choc et trauma. Ça voulait dire que pour des rien, je foutais le camp. Je battais la campagne sur une petite contrariété.